Tutorial, UTP cable installation. 8-pin modular plug, UTP cable, cutter and stripper, crimping tool. Step 1. Cut into the plastic sheath about 1 inch, 2.5 centimeters, from the end of the cut cable. Step 2. Separate by its color and untwist the wires. في كل زمان أحلام شتى بالألوان وظلام في الإنسان تناقضنا وصف العنوان يوم القلب كل حنان نسعى للهدف مهما كان ليس لليأس أي مكان غدرين انقشع يا أحزان ربما صادنا الإرهاق واحتجنا لبعض عناء نسينا ألم الفراق جديد مسير الانطلاق واصل إكمال السباق نمضي في واسع الآفاق بعد عن Arrange the wires according to the color shown. And then, straighten the wire. Step 3. Measure the wire 1/2 inch from the plastic sheath. Then, cut the wire using stripper and cutter. بسمة دمعة في كل زمان أحلام شتى بالألوان وظلام في الإنسان تناقضنا وصف العنوان يوم القلب كل حنان نسعى للهدف مهما كان ليس لليأس أي مكان غدرين انقشع يا أحزان ربما صادنا الإرهاق واحتجنا لبعض عناء نسينا ألم الفراق جديد مسير الانطلاق واصل إكمال السباق نمضي في Step 4. Carefully push all 8 unstripped colored wires into the connector. Carefully place the connector into the Ethernet crimper. Then, cinch down on the handles tightly. Repeat all steps and wire color order on the other end of cable. Step 5. Check the cable using cable tester, either it is function or not. بسمة دمعة في كل زمان أحلام شتى بالألوان. If the screen show all the numbers, then the cable is function. حنان نسعى للهدف